Amu João Felgueiras hakotu iis ho idade 105 iha Klínika DMC Lecidere. Igreja lokál Timor-Leste lakon misionáriu jezuíta Padre João Folgueiras, ne'ebé hakotu iis ho idade 105, iha klínika ida iha Dili, iha tuku 5 liu minutu 30 sesta ne'e. Ho Padre João Folgueiras nia mate, Igreja lokál Timor-Leste, liuliu kongregasaun jezuíta lakon bibi-atan di'ak ida, ne'ebé durante iha okupasaun Indonézia to'o mai independénsia, dedika nia an tomak hodi serbí Igreja no sarani Timor. Padre João Folgueiras to'o iha Timor-Leste antes invazaun, no bainhira militár Indonézia invade Timor, padre hamutuk ho nia kompañeiru jezuíta seluk, Padre José Alves Martins, rejeita sai husi territóriu nasionál no hetan persegisaun oioin. Durante invazaun, Padre João Folgueiras kontribui hodi eduka timoroan sira iha Eskola Externatu São José. Hafoin independénsia, Padre João deside hela nafatin iha Timor-Leste no hakarak mate iha Timor-Leste. Ekipa kobertura, GMN.